Aluukkut. Sapaammi tikilluaritsi. Ippassaq live-ernikuullunga aamma ullumikkut qungasera tusaasinnaavarsi taamaalaartoq. Inuit aallartinnissatsinnut utaqqilaariarlugit ingerlasoqqilaalissaagut. Immiussinerlu ilutigalugu kingusinnerusukkut takuneqassappat nalunngiinnassavarsi tassa ullumikkut 29. maj 2022. Live-erutigisassara tassaanerulaarpoq Inuit Ataqatigiit tusagassiorfitsigut immaqa taallugu Facebookimut ikkussaat. Eqqumeeqqinnaamik imaqartumik paasinajulingaara sooq taamatut inissitsiternersoq. Tikilluaritsi pisarnitsitut. Suminngaanniit malinnaanerlusi, malinnaatikkusutasi aamma taggerlugit allakkussiuk kommentarini. Taava ullumikkut live-erpunga uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, YouTubekkullu. Christian Johansen Nuummiit malinnaavoq, Erni Lennert Sisimiunit, Jens Jørgen Broberg Aalborgiminngaanniit, tassa pisarnitsisut tikilluaritsi tamassi. Ippassaq naluara aamma isiginnaarsimanerissi isumasiorfimmi Qarsoq Høegh-Dam ikkussaa. Nuannilaartorujuugami. Taava qanoq oqassanerpunga kusanartumik. Illaqattaangaarama tupinnangaaramimi saqqummiussai piviusut imaannaanngitsorujorujussuarmik inisseqqallutik immaqa ukua kusassaagaluartut, kina kalaaliummik oqallinnermik peqataanikut. Illorujuulaarpunga una Udlændinge- og Integrationsministeriamut tammartorikkuuna aatsaannaq Qarsoq Høegh-Damip aamma takutitaa. Ina. Ullumikkut eqqarsaarama tassa tusagassiorfitsigut pisariaqarpasini, naluara pisariaqarnersoq kisianni Facebookikkut aamma allagaqassallunga piareersaasigaluarama kisianni eqqarsarlunga immaqa unnummut uani immaqa oqaluuserilaarutsigu pitsaaneruvoq. Oqaasertalerumaarparput aamma tusagassiorfinnut Facebookikkulluunniit ikkussissagutta, Inuit Ataqatigiit eqqumiilaarami una ikkussaat. Takutipallalaassavara sumiinnersoq. Aana. Facebookimi ikkussaat. Immaqa allisilaarlugu qallunaatuua kalaallisuua. Ajorinngikkussiuk atuffassilaassaanga. Inatsisartuni maajip 25-anni kina kalaaliunermik qulequtserlugu Naleqqap oqallisissiaata oqallisigineqarnerata kingorna inoqatigut, attaveqaatigut, titigut, nunat inoqqaavi kalaaliunerlu pillugit Inuit Ataqatigiinnut isumagineqarlugit oqaatigineqartut eqqunngitsumik ingerlatinneqarput, ingerlaartinneqarput. Ilanngullugu siammarneqarpoq Naleqqakkut nazistiuneqarlugit Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni oqalussimasut. Nammineq isuma qinersiaarunnut sunaagaluarnerpoq. Akuersaarnarnerusunngortinniarlugu eqqunngitsunik piviusunngitsunillu siammarterineq Inuit Ataqatigiinni sakkortuumik akerlilerparput. Tassunga unikaallalaassavara. Taavalu takutilaassavara aana oqaatigineqartoq Inuit Ataqatigiinniit inersuarmi oqallinnermi. Killussanngivippara takutissavara tamaat. Aperiussaq siulleq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit, Pipaluk, takanna. Qujanarlu Nivi Olsen Demokraatini saqqummiinernut. Uanni aamma eqqarsaat misigissutsit aamma assigiinngitsorujussuit puttallarput DNA eqqartorneqalermat. Uanga testertinnikuunngilanga, aamma testertinnissara pisariaqartinngilara, nalunngilara kikkut siuaarinerlugit. Taamaammat uanni mamaattorujussuuvoq, kikkut qinersissanersut taasissanersut testerilerniarutta. Nalunagu illit oqarnittut aamma kalaaliaraqartoq immaqa affarmik thailandermiut, affarmik danskit, kalaallisut misigisut, kalaallisut oqaluttut, qinersisartut. Taavalu allamik eqqaanngilara, Arkæologit Ø100 immaqa matuma siorna itsarnisarsiut assaallutik paasigamikku tyskit aarianeersut. Taava nalunngilarput kiap taama isumassarsiat tigoriataarneraat. Taakkua kisiisa nunarsuaq tiguassuaat nazistillu pinngorlutik. Taamaammat kina kalaaliunersoq DNA-lersornissaa uanga aamma ungasittorujussuartut isigivara. Taamaammat illit apererusuppakkit DNA-testerereerutta Kalaallit Nunaat namminersulerpat taasinerup kingorna. Kalaallit Nunaat qanoq illit takorloorsinnaaviuk? Uani ataasinnguamilluunniit naleqartaanagu kisianni oqallisigissiaani mamaagalugu oqaasigalugu aamma taava alla eqqaanngilara. Taavalu nazistit oqaluttuarilerlugit. Taava sooq pinerpoq isumaqaramik Naleqqami nazistitut isigineqarluta oqariartuutitaat tiguipput, paasivarput, nunap inoqqaavinik isiginninneq nazistitut eqqarsartariaammut sanilliukkaat, inuit pisinnaatitaaffii nunap inoqqaavisa tunngavigisaat aallaavigalugit kinaassuseqarsinnaatitaaneq aallaavigalugu oqallinnermi alla eqqaanngilaanngooq nazistit qanoq pinngorsimanersut. Taava, aap, unneqqarillugu aamma akissutaa tullia takutissavara uannut taakkartungaa. Tulliulluni apeqquteqassaaq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit. Pele Broberg Naleqqami qujanaq oqallissaarummi uummaarissugut. Una naqqiissutigilaaginnarniarlugu Aqqalu Jeremiassen Atassummeersoq assigalugu oqaluttuarisaaneq uanga nuannarisuugakku. Taamaammat DNA-t paasineqartillugit inuit qanoq atorsinnaaneranik kingunerisaanik nazisteqalersimanera eqqaaginnarpara. Naleqqakkut nazistinik taarusunngilakka. Taanna naqqiutigisariaqarpara. Taavalu kina kalaaliunersoq namminerminiimmat, kalaaliullutalu tamatta immaqa tulluusimaarutigalugu oqaatigisinnaagatsigu aamma qanoq kiineqaraluaruttaluunniit, pisinnaatitaaffigigatsigu taanna naqissusilaaginnarusullugu. Kisianni Naleqqakkut nazistinik taanngilakka aamma nazistisut taarusunngilassi. Oqaluttuarisaanermiuna takusimasagut qanoq ittuunersut taakkartuinnarakka. Erseqqissaaneq oqaaseqartoq. Qujanaq, qujanaq Pipaluk Lynge Rasmussen erseqqissaanermut Naleraq pineqanngimmat. Taamaasillunga aamma ICC-mut ingerlateqqissavara innersuussutersi. Inuit nalunaarsornerat nazistinut sanilliussinnaasutut assersuutigisimagassiuk. Aamma Canadami inuit taamatut nalunaarsornerat aamma assersuunneqarsinnaanngorsimammat. Uanga tupigisorujuuara nunap inoqqaavinik illersuineq nazistinut eqqarsaatinut puttussuuttoqarsinnaammat. Imaannaanngitsorujuuvoq. Aatsaat oqarpunga EU-mi malittarisassat niuernermut tunngasut malillugit nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffarput niuernissaminut puisip amiinik. Nazistinik tassani allattuisoqanngilaq. Nunap inoqqaavinik illersuiniarlutik oqariartuuteqarput, kikkut tamarmik naameerpaat, norskit, canadamiut, kisianni inuit Canadami Kalaallit Nunaanniittut akuerineqarlutik. Kulturitsinnut ilaasut, aatsaannaq Aslam Willem Jensenip taakkartungaatut qularinngivippara ataasiaannarnani puisinnikuusoq, uanni amerlanerujorujunnik puisinnikuuvoq, qularutigininngivippara. Tassa tamakkua pillugit kulturitsinniittut illersorniarlugit immikkut akuersissutit pigisagut. Taamaammat uanga tikilluaqquserusoqaanga kinaassuseqarluta, kinaassutitsinnut tikilluaritsi. Uanga tamatigut kalaaliunerpaanut isigineqarneq ajorpunga. Uanga timmisartortartuunikuuvunga ukiorpassuarni, taamaammat kulturitsinnut ulluinnarsiutitsinnut aamma akuuallaartarnikuunanga taamatorujussuaq. Kisianni akuuvunga. Nunap inoqqaavit kinguaasunut ilaavunga, angajoqqaama arlaat meerartaarnikuummat. Uanga tassa tassani inissisimallunga. Allat aamma periarfissikkusoqaakka kinaassuseqarnissaannik. Ersarissorujorujummik tassani naqqiinniarsarigaluarpoq oqaaseqarnanilu ataasinnguamilluunniit nalunaarsuineq ajoralugu. Oqarsinnarlugu mamaagalugu. Siuagut kikkuunersut aallaavigalugit kinaassuseqarnissaq. Taava Inuit Ataqatigiit oqariartuutaanni una uterfigeqqilaassavarput. Tupinnaannartumik. Tupinnaannarluinnartumik. Uani. Nunap inoqqaavisa pisinnaatilaaffigisalu illersorneqarnissaannut Inuit Ataqatigiit isumaat assortorneqarsinnaanngilaq. Ataasinnguamilluunniit kina kalaaliua eqqartornerani illersorneqanngilaq. Ataasiaannavillutik oqanngillat aap kinaassuseq uaniittoq illersortussaavarput. Akerlianik oqalupput kikkulluunniit kinaassusermut tassunga peqataassapput piumasut. Taanna kikkulluunniit pisinnaatitaaffigivaanngooq. Aajuku illersuinerartut. Ataasiaannarlusiluunniit eqqortumik oqalussinnaanatik. Aamma imatut allanniarsarisut Inuit Ataqatigiit kusassaanersuaq atorlugu. Nangeqqilaarpara. Inuit Ataqatigiit qinigaat taakkuupput nunat inoqqaavisa akuerineqarnissaat pisinnaatitaaffigisalu illersorneqarnissaat anguniarlugu 1980-ikkunni 90-ikkunnilu salliullutik suliniutiginnittut. Allaat inuiassuit suleqatigiiffigisa pingaarnersaanni FN-imi akueritillugit. Ilumoorluinnarpoq una atuagara. Ila ungasissimangaarmata ullumikkut Inuit Ataqatigiit ataasinnguamilluunniit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii eqqartunngivillugit illersunngivillugit massakkut oqallinermut peqataasimasut. Ingerlateqqippoq. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit FN-imi isumaqatigiissut nunat inoqqaavisalu FN-imi isumaqatigiissutigiittarfiat tamakkuupput Inuit Ataqatigiimmiut sorsuussutigalugit angusaat. Angusat siuariaataasut pingaaruteqarluinnartullu tamakku Inuit Ataqatigiit illersorpaat illersortuassallugillu. Naamik, oqallinnermut kina kalaaliua, una oqariartuut tamaat qimallugu, alarlugu, ataasinnguamilluunniit mamaagalugu, kinaassusersiorneq DNA-miittoq ajoralugu oqariartuuteqarput. Oqaatigineqaqattaartoq alla tassaavoq Nalerarmiut Inuit Ataqatigiinniit nazistiuneqarsimasut naamik. Kalaaliunerup oqallisigineqarnerani Naleqqamit oqaatigineqarpoq Kalaallit Nunaat naalagaaffinngorpat kia kalaaliunera aalajangerniarlugu DNA aalajangiisuutinneqassasoq. Aha. Oqallinnerup nalaani Inuit Ataqatigiinniit taama periaaseqarneq mianersoqqussutigineqarpoq oqaluttuarisaanermi misilittakkat takutissimammassuk inunnik taama immikkoortiterineq pitsaanngitsuusoq. Inunnik immikkoortiterinertut isigivaat nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiit ILO 169 oqallisigissallugu. Tassunga tunngatillugu nazistit assersuutitut taaneqarput. Sooq nazistit taaneqarpat? Taama toqinngitsigisumik eqqarsariartaaseqartoqarsinnaanngilaq. Kisianni sunaaffa taamaattoqarpoq. Pisuutitsissutaanngitsutut assersuutitulli. Inoqatinik taama naqissusiisarneq Inuit Ataqatigiit akerleraat atortorinagulu. Aap, kisianni piviusut akisussaaffigisinnaanagit ingerlariaqqillutik. Inuit Ataqatigiinni assigiinngisitaarneq pingaartitaraarput kialu kalaaliuneranik apeqqummi nalornissuteqanngilagut. Kalaaliuvoq uummatimini taama misigisimasoq inuiannullu atasutut toqqissisimalluni misigisoq. Aatsaat qulaatungaani tunngavilersuutigisaat, sorsuussutigisimasaat, nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii anguniarlugit ataatungaani akerlerluinnaanik oqarlutik kikkulluunniit tassa kalaaliupput. Ataasinnguamilluunniit nunap inoqqaavinik illersuinatik naggasiillutik. Tupinnalaartorujuuvoq taamatut nalunaaruteqarsinnaaneq partiitut nunatsinni anginersanngornikuusimasutut, inuppassuit allakkaangamik ila salloqittagaasutut misigalutik paasisinnaakkuttooqaakka. Ukua immaqa takutilaarsinnaassavagut. Aajukua ujartugaat Jens Napaattooq oqaluttarfimmiimmat aajuna Maria Simonsen pingaartillugu apeqqutigisaa. Siulleq Maria Simonsen, Inuit Ataqatigiit. Maria, takanna. Qujanaq. Oqaaseqartoq. Utaqqilaarla. Jens napaatsoorsimanngikkukku tunngavilersuutinik ilaatigut oqaravit immaqa naalagaaffinngussagutta kikkut innuttaassanersut. Diana tunngavigalugu aalajangersarneqassasoq. Paatsoorsimavakkit. Eqqumaffiup qujanaq akinnginnerani. Oqaatigissavarput Jens Napaattoq Naleraq. Suleriaaserput naapertorlugu eqqaamasassavarput. Tassa. Taava akitsoqarsinnaavoq oqaaseqartoq takanna. Qujanaq, aamma apeqqutimut pingaaruteqartorujussuuvoq, qujanaq. Tassa taanna aamma Siumup oqaaseqartuata ersarinnerusinnaanngitsumik oqaasertalerpaa. Uani inuiattut ikinnerussuteqarluta siunissami avataaninngaanniit marlasoorujussuanngortut tikikkaluarpataluunniit inuiaat kalaallit uani innuttaassuseqarnerat kalaaliussuseq aallaavigalugu aallaavipput nunap inoqqaavisut kinguaavitta inissinnissarput, aap, Diana aamma aallaaveqarpoq. Taamaammat kinaassuserput kalaallit taanna inисsinnissaa. Tassa maluginiarpara tassaninngaasiit ila paasitsiniaanerput ersarikkaluaqisoq. Inuit Ataqatigiit uanga paasisinnaanngilara sooq paasinaveeqqissaarneraa taanna. Immaqa sukumiinerusumik eqqartorneqaqqippat, una oqallisissiaagami ilaa suli killiffiit aallartinngilaq, inuiaqatigiinni eqqartorneqarnerulluni inissippoq. Avaleraasaqartoq inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuulluni sunniuteqartussamik inissittussaq. Illorsuit uagut Naleqqaminngaanniit tamaviaaruteqarfigisartakkagut. Tassaniiginnartariaqartoq uteqqittariaqartoq aamma Siumup oqaaseqartuata qujanaq kiisami maannakkut tamanna qaqimmagu, taamaammat qaqilertuaripput pisinnaatitaaffeqartut illersoraluaratsigit. Aallaaveqaraluarmata. Nivi Rosing isersinnaaneranut ilinniarfissaminut toqqammavilersornerput. Ila tamakkuinnaanngillat, kisianni siunissami aamma naalagaaffittut namminneq taasilerutta inuiaat kalaallit taasinissaannut aap inissiffissaq atorniassammat taama toqqammavilersorpugut. Kisianni aamma amerlanerussuteqartut imaassinnaavoq allatut aalajangertut. Kisianni amerliartortut paasinnikkiartorlutik inuiaat nunap inui aallaavigalugit inissittariaqartugut, ingerlaqqittariaqartugut taanna amerliartuinnartunut paasineqarmat uaguulluni Naleqqaminngaanniit nuannersorujussuuvoq. Tassa tupinnalaartoq ilaa ilagivaat ersarissumik tassani Jens Napaattooqarpoq. Aap, Siumut saqqummiussaa isumaqatigalugu ersarissumik taallugu. Sooq taava Naleraq taakkartorneqarpa Inuit Ataqatigiinniit, uagunngooq DNA-testereerusuttugut. Siumut sooq ataasinnguamilluunniit aperinngilaat sooq DNA-testereerusunnersut. Tupinnartorujorujorujoru. Taava ersarissumik oqaatigereeraa immaqa tullia takutinnginnerani una takuteqqilaassavara ataasiaannarnanga takutinnikuuara. Tupinnartorujorujorujuuvoq Inuit Ataqatigiit aatsaat illersuisuusaarsimasut nunap inoqqaavinik nalugaat una. Indigenous Peoples, Indigenous Voices. United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues. Aajuna fact sheetiat piviusut. Inuit Ataqatigiit nalorpasisaat. Kikkuuppat nunap inoqqaaviusut. Taavalu ataatungaaniittoq A Question of Identity. Kinaassuseq pingaaruteqartorujuuvoq. FN-i malillugu angusaqarfiunerpaaq tamatigut tassaavoq kinaassusilissallugit, to identify rather than define indigenous peoples. Tassa imatut paasisariaqartillugu immaqa aamma IAK-kormiut malinnaammata arriitsunnguamik una taakkartorsinnaavara kingullermi inersuarmiikkatta, Siumumut isornartorsiuigamik pisseqattaarmat inatsisit danskisut allaqqasut atuarlugit taavalu aamma allamiusut. Ila kisianni nunarsuarmioqataanerput avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taava pingaartorujorujorujullu aana una tunngaviuvoq imminut nalilernissaa aamma assigiinngitsorpassuit allaqqasut inuit pisinnaatitaaffiinik nalilersornikuusut. Taamaammat pingaaruteqartorujorujuuvoq una paasissallugu. Inuit Ataqatigiit eqqunngitsunik paasitissiissutineraartuusaaqattaarnerat kusassaaneruvoq, assut kusassaaneruvoq. Allaammi oqarput mamaagalugu taamatut kiinnikkut misissuissagaanni allamiuluarneq nazistinut sanilliussinnaallugu, taava qiviaraanni Danmarkimi atuuttoq. Kinguaajunermut uppernarsaanissamut DNA-nik misissuinissaq atortaraat aamma Danmarkimi. Aamma sumi atortarparput, politeeqarfimmi meeqqiorsimagaanni ataataannginnerarluni aamma misissortittarput maani nunatsinni. Atugaavoq ajornartorsiutaanngitsoq. Tupinnartorujorujorujuuvoq taamatut kusassaasaqattaarnera, imaattoq Inuit Ataqatigiit. Taava aana immaqa allatut aperitilaarukku Kuno Fencker Siumumiit Maria Simonsenimut imaqanngitsorujummut nunap inoqqaavinik illersuinani ataasinnguamilluunniit, kisianni kikkut tamarmik misigisut værsgo nunarput piniarsiuk taamatut oqariartuutilik aana apeqqutaa. Takanna. Maani Kalaallit Nunaanni danskisut innuttaassusillit qinersisinnaapput Inatsisartunut. Una apeqqutigilaarusuppaat inuiaat kalaallit taavalu kalaaleq, taaguut kalaaleq immaqa inumminngaanneersoq inuit. Assigiinngissutaa tassani paaserpiannginnakku illit nassuiarsinnaanerit. Taavalu aamma una, kikkut taasinialerutta naalagaaffinngornissatsinnut immaqaluunniit namminiilivinnissatsinnut qinersisinnaappat, qinersisinnaassappat, imaluunniit taasisinnaassappat maani Kalaallit Nunaanni. Oqaaseqartoq. Qujanaq. Inatsisit tunngaviusut massakkut uagut najoqqutaralugu inuusugut tunngavigalugit qinersisinnaatitaasut tamarmik inatsisini tamarmik aalajangersagaapput. Taanna assortuussutissaanngilaq. Apeqqut siulleq uteqqilaarsinnaagukku. Taava soorunami Kuno allatut ajornarummat toorseqqippoq. Assigiinngissuteqarpa inuiaat kalaallit aammalu illuatungaani taaguutigilernikuusarput kalaaleq? Taannaana apeqqutigigiga. Oqaaseqartoq. Immaqa ilisimatuujunnginnama uanga imaattoq. Ilisimatuut nassuiaatit eqqoqqissaarlugit oqaatigisinnaanerlugit naluara, kisianni uanga paasinninnera najoqqutaralugu. Inuiaat tassaapput nunami najugallit. Aamma inuiaat tassaasinnaapput kulturimik inooriaatsimik allanillu ataatsimoorfeqartut. Taamaattumik oqarpunga inuiaat marloqiusamik paasineqartarpoq. Saalaariarlugu. Kinaanermik misiginermik tunngasoq taavalu inuiaassuseq nunami sumi najugaqarnermut tunngasoq. Aap. Inuit Ataqatigiinngooq illersuisuusut nunap inoqqaavinik pisinnaatitaaffiinik misigissuseq. Apeqqummi siullermi inatsisinngooq aallaavigalugit maani sulivugut. Summa inatsisaappat, kina misiginersoq. Tupinnartorujorujorujuuvoq ila tusarnaassallugit Inuit Ataqatigiit taamatut kusassaanerujorujorujussuat. Uunga oqartitsisugut Naleraq nazistiuneqarsimagaat naamerluinnaq. Ataasinnguamilluunniit taanna oqaatiginikuunngilarput. DNA-testeqqusinersuarooq uunga pilersitarput. Naamerluinnaq. Inuit Ataqatigiinneerpoq. Aatsaat takutippara. Aamma Demokraatit taamatut oqalupput. Uagut allamik siunnersuuteqarpugut. Qanoq uagut siunnersuuteqarpugut, ima ugguuna videokkut taava takutinniarsarilaassavara. Tupinnalaartorujuugamik ila taamaasiornerat. Videot tamaasa soorunami pigaakka. Aajukua. Inuit Ataqatigiit oqaaseqartuannut qujariarluta inimiit apeqquteqarfiginiarneqarputit. Pele Broberg, Naleraq, apeqquteqarniarpoq, takanna. Qujanaq siulittaasoq. Qujanaq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit oqariartuutigisarnut. Naak ataasinnguamilluunniit massakkumut innersuussinasi oqariartuuteqartusi. Ujartugarput una oqallinneruvoq. Kinaassuseq pillugu. Ila allaat oqaasitigaarsi kina kalaaliulluarnersoq eqqartorneqartutullusooq pigissi. Dele Pipeline 2018-imi saqqummiussaa tunngavilersuutigisarput inuiaat kalaallinut naqissusiisoq ujartorparput naalagaaffinngortinnata qanoq kinaassuseq inississinnaanerput pisinnaatitaaffigigatsigu. Eqqartukkasi FN-imi meeqqanut illersuinermut paragraf 2, 8 aamma 29 tunngassuteqartut kinaassusiiarneqarsinnaanngillat ullumikkut kalaallisut innuttaassuseqaratik kinaassuseqannginnamik. Kalaallisut kinaassuseqanngilagut ullumikkut. Taanna oqallisigiartariaqarput inatsisitigut qanoq ilissi takorloorpisiuk kinaassuseqarnissarput naalagaaffinngoreerutta allaagami. Qujanaq. Aperisumut qujanarluta oqaaseqartoq. Oqaaseqarsinnaavutit taanna. Qujanaq. Soorlu oqartugut kalaaliussuseq uummatitsinnippoq. Nalunngilarput kikkuulluta kalaaliusugut. Aamma maani nunami nunaqartut tassaapput inuiaassutsitsinni innuttaasut. Kalaallit taamatut inuiaassuseqarnermut aalajangersaanerit inuit pisinnaatitaaffii najoqqutaralugit sumiluunniit nunami aalajangersarneqanngilaq imaluunniit inatsisini aalajangersarneqanngilaq qanoq ittuugaanni taamatut innuttaassuseqartoqarsinnaanersoq. Taamaattumik aamma Naalakkersuisut akissutaanni tamanna erseqqissumik oqaatigineqarpoq. Erseqqissumik oqaatigineqarpa? Okay. Taava misileqqippara. Broberg, Naleraq, takanna. Qujanaq, Maria Simonsen, kisianni ullumikkut eqqartunngilarput inuiaassuseq. Kinaassuseq eqqartorparput. Pisinnaatitaaffigisarput ILO 169 ataani inissinnissaa eqqartorparput. Uagut Naalakkersuisut saqqummiussaat isumaqatigilluinnarparput. Naalagaaffinngorutta tunngaviusumik inatsisissatsinni kikkut tamarmik inissaqartinnissaat pingaaruteqartorujuuvoq. Taanna tikinnissaata tungaanut naalagaaffiup ataaniippugut, danskiuvugut, danskisut innuttaassuseqarpugut tamatta. Taavalu oqariartuutigisat inuiaat kalaalilliusut tassaasut nunatsinni najugaqartut tamarmik tamarmik maanga uummateqartut. Immaqa aamma nalussanngilat danskisut innuttaassuseqanngitsut arlaqartut maani nunatsinniipput tikilluaqqusaapput kisianni taasisinnaatitaanngillat. Taava ilissi naliliinersi malillugu aamma inuiaat kalaallit akuusinnaanngillat taasisinnaannginnamik. Qanoq taava aaqqinniarissiuk taanna? Ila kinaassuseq ilissi sumiitippisiuk nunatsinni najugaqartut kalaaliuaa? Soormi taava eqqartorpisiuk nuunnikut nunanut allanut kalaallit? Ila kinaassuseq nalunnginnerarpat inatsisitigut sumiissava? Qanormita ila akileqaa, immaqa ersarissumik akilerpaanga. Apeqquteqarnermi piffissaarititaasoq nakkutigillualaarisiuk. Akissuteqassaaq Inuit Ataqatigiit oqaaseqartuat Maria Simonsen, takanna. Qujanaq. Tassa Naleqqap tunngavilersuutimini immaqa Naleqqap. Tassani apeqqummi ila akuliusserneqarami. Taamaattumik una uanga qulequtaa, uagut qulequtaa taanna najoqqutariniarsarigipput. Kina kalaaliua. Taanna ila aalajangersaruminaatsorujussuuvoq. Innuttaassuseqarneq, inuiaassuseqarneq tamakkulu apeqqummut tassunga akuliussuukkuminaapput, soorlu aamma issuarikka inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffiit allallu oqaaseqaamminni Inatsisartuni ilaasortani nassiunneqartumi eqqaasaat tamakkua eqqarsaatigineqartariaqarput. Aamma tunngaviusumik inatsisissamut sulinermi apeqqutit tamakku innuttaasut peqatigalugit oqallisigineqartussat, katersuuffissamik nassaarniarfigineqartussat, suliassat tamakku tullinnguuttut pissanganarpoq qilanaarnarlutillu peqataaffigineqarnissaat. Apeqqutit tamakku nalornissutaasut, nalornissutaajunnaarniassammata. Aamma kialuunniit taanna kalaaliuneq qulaaninngaanniit aalajangersinnaavila. Aamma kialluunniit kikkulluunniit kisermaassinnaanngilaa. Aha. Kialluunniit qulaaniit aalajangersinnaanngilaa. Aha. Sooq taava inuit pisinnaatitaaffii nunap inoqqaavini illersuineq pilersinneqarnikuua? Sooq Siumut oqaluttarfimmiinnerani tamanna naqissusertinngilaa Inuit Ataqatigiit isumaqatiginagu? Tupinnalaartorujuupput, immaqa uterfigigussiuk qiviarsinnaassavarput Kuno Fencker, Siumut sinnerlugu oqaaseqarmat apeqqutigisaat Inuit Ataqatigiinniit tupinnalaartorujorujuugami. Taamaammat una oqallisiginerani pingaaruteqartorujorujuuvoq taassallugu uagut oqallisissiaq pilersipparput. Aap. Uagut Inuit Ataqatigiit oqallisissiaq takuinnarlugu nazistinik eqqarsalernerat akisussaaffigisinnaanngilarput. Uagut ataasinnguamilluunniit oqanngilagut testereqattaalerpugut. Uagut ataasinnguamilluunniit peqqusinngilagut Inuit Ataqatigiinnut oqassalluta atuassanngilasi, inatsisit malissanngilasi arlaannilluunniit. Nammineerisaminnik taanna pivaat. Qiviaraanni allaat Danmarkimi kinaassutsimut, inuiaassutsimut piumasaqaateqarput, uppernarsisinnaanngikkunikku kinguaajusoq taava DNA-kkut misilitsittussaallutik. Tupinnalaartorujorujuuvoq taamatut inissisimaneq ila soorlu piaarisut massakkut. Kusassaaniarsarinerat paasisinnaavara. Tassami politikkikkut imaqanngikkunik, sammiveqanngikkunik, naalakkersuisut allaat massakkut, Peter Olsen oqariartuutigalugu, uani nunap inoqqaaviunut kinguaajuuvunga. Allamik nipeqaleriasaarpoq. Inuit Ataqatigiit allatut nipeqarsinnarlutik. Kisianni qanoq iliorluni naalakkersuisoq oqarsinnaava tassanngaannaq uanga inunnit tassa nunap inoqqaavinit kingoqqisuuvunga, kalaaliuvunga. Nivi Rosing allagartalerneranngitsoq, tunineqarumanngitsoq allagartassaanik, oqaatigineqarumanngitsoq, aap, kinguaajuvutit nunap inoqqaavinut. You are indigenous. Taamatut oqarusunngivipput Nivi Rosingimut. Taava uterfigilaaraanni Inuit Ataqatigiit kattuffiat massakkut salluneraarlugu Naleraq taavalu eqqunngitsunik paasissiineraartarluta qiviaraanni ippassaq takutilaarpara liverlunga tupinnalaartorujuk naalakkersuisoq taamaasiortoq. Ilaannakortumik takutikkaa akissut. Aap, imatut inissisimavoq, unitsippaa, kiuninngua nanginnaartoq, Siumut saqqummiussaa malillugu. Ila, tupinnartorujorujuugami taamatut kusassaanersuaq pineqartoq. Taapallalaassavara, kommentarisi takusinnaannginnakkit videonik aqutsigaangama, kisianni ajunngilaq kommentareqattaalaartarussi. Taava qallunaatuua una takutilaarusuppara. Ila kusassaanersuaq qallunaatut allaat aamma allappaat. Ukua oqariartuutit kalaallisut qallunaatullu assigiinngeqaat. Kisianni takutippaa tunngavilersuutigisagut paasisimagaluarpaat. Oqaatsit taakkorluinnaat atoqattaarpaat. Naalakkersuisoq Peter Olsen aamma oqaatsit eqqortumik atorpai. Kisianni oqallisissiaani allamut sangutinneqaqattaarluni. Allaat apeqqutigineqarpoq soormi iluamik taamatut oqannginnassi. Ukiut marluk matuma siorna oqallisissiaq saqqummerpoq. Ukiut marluk iluanni uanga qasseriarlunga livernikuuvunga, qasseriarlunga oqaluuserinikuuara sulilu paasisimanngilaat. Taava qanoq ililluni allatut saqqummiutissagakku Inuit Ataqatigiit paasisinnaasaannik allaat massakkut kusassaappata oqarlutillu nunap inoqqaavinik uagut illersuisuuvugut naak kinaassuserput taava. Qanoq nalunaarsorniarpisiuk? Qanoq Nivi Rosingip tunngavissaanut tuniniarpisiuk? Qanoq qulakkeerniarpisiuk danskit allallu savalimmiut, savalimmiormiut uagut nunap inoqqaavisa kinaassusitsinnut pulannginnissaat? Nalunaarsortussaagatta ILO 169 malissagukku ersarittorujorujummik peqarami. Oo, ataaseq allappoq, qujanarsuaq. Saniatigut mobileq Messenger ammatikkukku malinnaasinnaavutit. Qujanarsuaq ukorsi. Kisianni nipeqartarmanuna taamaasiornaveersaalaartartunga. Immaqa kommentarisi tigoqqaapallalaarukkit ingerlaqqinnginninni. Sammisassalerujussuugatta ullumikkut. Neriuppunga ajorinngikkissi. Kommentarit bang, assa, amerlaqaat. Pikangaanniilli apeqqutit aallartissimapput. Nuannertaqaasi apeqquteqaraangassi. Allaalluunniimmiuna immaqa skærmia takutilaarukku. Una imaasillugu, nej. Naak. Tada. Imatut isikkoqartarami. Una ajukua. Massakkut ammut ingerlarsoriarnerani ajukorpaaluit kommentarit. Taamaammat imaannaanngitsorujuusarami malinnaaniarsarinissaq. Nå. Qulaaniit ajukua Aalborgimi malinnaasut. Ludvig Hagæusen allappoq ilumut tujorminaq. Kina kalaaliunerpamut ataatsimiititaliaq. Kusanarnerujussuarmik ingerlanneqarsinnaagaluarpoq. Ja, meeqqatuunngitsoq. Ja. Assa, amerlagamilluunniit kommentarit ujarlilaarallarlanga. Kikkut tusarfigivallaarneq ajorpagut. Qanoruna Vittus Jens Edde allattoq. Eqqarsaataasiit, IA-kkut kinguarsimarujussuuneri ersarisseriataarput. Nunarsuarmi sumi tamani akuugaarujussuupput. Nania partiinnguinnarlik. Nuannerpallaaqimmat ilanngutilaarpara. Aap. Naammigooq Aqqaluk Lynge nunap inoqqaavinik nipangiussineq ajornikoq. Taava. Sattaallutik oqaloqataaniarsarisut IA-kkut. Malunnarpoq taanna misigiga. Aamma Jonas Lundblad aana takkajaalami allappoq. Ammut ingerlaqqipallalaarpunga. Naqqaniipput kikkut. Immaqa naqqaniinnga massakkut malinnaaffigilaainnaruma. Aana apeqqut Ovinnguaq Aslak Olsen, qaa Pele qaa partiit allallu livertarlutit tulliani. Ila qanorlimi tusagassiorfitsigut makku ingerlanneqartaraluarpata. Tusaamavara radiomiissimasoq, oqaatigisimasara, 38 minutsiugunarpoq apersorneqarama immaqa 5 sekundit atorneqarsimasoq taamaammat, ja. Qanorlimi. Kikkunuku narrujummertinneqarnaveersaartut IA-kkunnit allaffissuatsinniit atorfilittat naalagaaffimmik sullissisut. Naluvissorpara suna siunertarinerlugu taamatut suliniuteqarnersoq Inuit Ataqatigiit. Tassa tupinnalaartorujuugami killiffik ullumikkut taassuma tungaatigut. Taamaammat massakkut una siusinnerusukkut taanikuusara aamma uteqqilaarusuppara. Uanga oqaluttarfimmiitillunga oqaatigisimasakka. Aajukua. Qujanaq. Aamma qujanaq Kuno Fencker Siumut oqariartuuternut, tassa ullumikkut oqallinneq soorlu oqartuinnarippunga siulleq. Naleqqami paqumigisassat ilarpassuit aamma qaqittarneri ataasiaannarata eqqartornikuuagut. Taamaammat kingullersaanavianngilaq una. Illersugassaqaratta Naleqqami qularutiginngivipparput piniartut ullumikkut aamma malinnaasimasut. Tassami oqariartuut nunanut allanut massakkut apuunneqarsinnaarpasittoq tassaagami nunap inoqqaavisut maani amerlanerussuteqartut ingerlatserusuppasinnginngilat, nalunaarsuerusunngillat. Taava EU-mut amminik tuniniaasinnaaneq unissaaq. Immikkut akuersissuteqaratta nunap inoqqaavisut inuit undtagelse taamatut ateqarpoq qallunaatut. Immikkuullarissumik inissisimanerput ilutigalugu. Kinaassuseq eqqartuleriaratsigu soorlulusooq pissaanialerpagut allat, naa, taava sussa tassunga ingerlanata. Taanna taamatut paasineqarsinnaasumik uattut tusaavunga ullumikkut. Allaammi ICC-mut ukiut tamaasa aningaasaliisarpugut. Nunap inoqqaavinut tapersiiniarluta nunatsinniit peqataatitaqarpugut nunap inoqqaaviusussaasunik. Inatsisaat ersarittorujuupput. ICC charteriani allaqqavoq inuit nunap inoqqaavi inuit Kalaallit Nunaanniittut kalaallinik taagoraat. Taamaammat kalaallit puisit amiinik tuniniaasinnaajunnaalissappata sumik paarlanniarpagut? Ila ima nipeqarpasikkami kinaassuseqarsinnaatitaanngillat kalaallit allat pilliutaassammata. Kalaallit uku 1953-imi pilliutaanikuusut kinaassuseerullugit. Aatsaat assersuutit atussagaanni passimik pinngitsaalilluta uagut tunineqarpugut 53-imi. Ila ersarissumik ujartorpara Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutillu isummernerat nalilissallugu. Nunap inoqqaavisut nalunaarsornianngikkutta, kinaassuserisimanngikkutsigit, naak inatsisit tamavimmik tassunga tikkuartuisut, taava puisit amiinik aamma tuniniaasinnaanngilagut. Ippassaq unnukkut aamma oqallisiginerani taalaarpara Claudia Petersen qanoq malersorneqartiginersoq, malunnartumillu assut Inuit Ataqatigiit ilaasortaanniit sangutitsisoqarluni piniartunngooq nungusarniarsarigai. Massakkut Inuit Ataqatigiit toqqaannaq uani tapersiiumanatik kinaassutsimut piniartut pilliutigivaat. Asserluinnaanik oqariartuuteqarlutik naamerluinnaq uagut kikkulluunniit maani tikilluaqquagut, uagut immikkuunngilagut, nunap inoqqaaviorusunngilagut. Taamaakkaluartorlu naalakkersuisoq ullumikkut aamma oqarluni nunap inoqqaaviulluni. Sumiittunuku. Utoqqatsertariaqaraluarpoq massakkut Great Greenlandikkormiut malersuisimasut Claudia Petersenimut. Massakkut ajornerujummik piniartut inissinneqarput. Kingullermillu malunnartumik qallunaaq illersorniaannarlugu kukkusimanngitsutut inissiiniarlutik. Ila sumimita aamma allat takuagut politikerit kukkuluttoreersimallutik, nassuersinnaanngitsut kukkusimallutik. Inuiaqatigiinni qanoq akeqartumik ingerlatsillutik. Massakkut Inuit Ataqatigiit oqariartuutiginngilaallu-, ilaalluunniit utoqqatserpugut nazistinik eqqartuitsisooratta nunap inoqqaavinik illersuinissaq qaqinneqarmat. Naamik oqarput Naleraq oqartitsiniaasoq, ia Naleqqamik Naleraq nazistiunerarlugu oqariartortoq. Naamerluinnaq. Taamatut oqaaseqartoqanngilaq ataasiaannarluniluunniit. Tupinnalaartorujorujuuvoq taamatut inissinneq. Utimut qiviarussiuk ulloq taanna immaqa takutillualaarukku una skærminga. Ima amerlatigaat videoaqqat ikkussat piareersakkagut kina qanoq oqarpa qanga tamavimmik tulleriiaarlugit piareersarnikuuvugut. Assersuutitut. Una takutilaassavara. Takuinnarniassagassiuk ulloq tassanngaanneersoq. Inunngaanniit aperisassaq tulleq Pele Broberg, Naleraq. Pele, takanna. Una siulittaasoq, ileqqorissaalaassagut ullumikkut, oqallinneq nuannertumik ingerlagallarmat tupigusuutigilaarpara allat nazistit taakkartorneqalermata ullumikkut. Aamma taanna orniginanngilaq oqallinnermut ilaatinnissaa. Malugilaarsiuk. Nazistit taakkartorneqarmata Inuit Ataqatigiit oqariartuutigivaat uagunngooq oqartugut nazistiuneqartilluta Inuit Ataqatigiinniit. Qanoq uku imminnut isigisut? Oqariartuut ersareqaaq, uterteqqilaassavara. Oqallinneq nuannertumik ingerlagallarmat tupigusuutigilaarpara allat nazistit taakkartorneqalermata ullumikkut. Aamma taanna orniginanngilaq oqallinnermut ilaatinnissaa. Aatsaannguaq oqaaseqateerni oqaatigivat aappariit qallunaaq kalaalerlu. Kinguninngualu oqarlutit kina kalaaliunersoq taaneqarsinnaanngitsoq taamatut. Qanorlu taava nammineq tikippiuk aappaa qallunaatut aappaa kalaaliunersoq? Ila maluginialaarussiuk Inuit Ataqatigiinniit aamma Pipaluk Lynge Rasmussen tunngavilersuutaa kalaaliaqarpoq danskeq Thailandermiuni angajoqqaalik. Qanorlu kalaalinngorami taava? Danskiulluni Thailandiunermiu taava? Aatsaannguaq Nivi Olsenip assersuummut atugaa danskeq kalaalerlu aappariilerput meerartaarput. Qanorluunniit taava oqarsinnaava kina kalaaliunersoq aalajangerneqarsinnaanngilaq? Qanorluunniit taava oqaaseq kalaaleq? Inatsisartuni ilaasortat. Ila ersarissumik nalunngilarput tamatta qanoq taanna inissisimasarnersoq ataasiaannarnanga tusarpara. Ujartunngarput inatsisitigut qanoq inissinnissaa, qanoq isummersorfigineqarnersoq pingaaruteqartorujuuvoq tassani. Ullumikkummi kinaluunniit nunatsinniittoq kinaassusiiarneqarsinnaanngilaq danskiulluni, thailandermiulluni, svenskiulluni tamatigut inissisimassammat. Kisianni kinaassutsimik pilersitsinissaq periarfissiinermiippoq ILO 169 pisinnaatitaaffiusumiittoq. Qanoq ilissi takorloorpisiuk ILO 169 atornissaa? Aamma akitissinnaavara, ajoraluartumik kisianni ataqatigiinneq ajoramik akissutigisartagaat taamaammat tullianut immaqa ingerlaqqilaarutta uani oqallisigisamik kommentarerpaaluit aamma takkussuuttarmata. Summa killittunga aatsaannaq. Aggu Bensen apeqqutaatipparput qallunaat oqaasillit tigussanerlugit. Aana immaqa una illualaarukku. Una. Saamasunngortippaatigut. Taanna qanoq oqarpoq. Torrak. Taava Ulrik Maki Kleist. ILO 169 pineqalermat qamuuna eqqissiimigaluarpunga. Tassami anersaakkut eqqarsartaatsikkut, paasinnittaatsikkut, kulturikkut, ikerinnarsiornerput, sorlaarunnersuarpullu ullutsinni malunnaqisoq qaangerniarsarilernasoralugit. Tassa ilumoorluinnarputit Maki. Tassa taanna tunngaviugaluarpoq oqallinnermi uani. Kinaassuseqarnissarput. Uagut kisitta pilersissinnaavarput. Danskit akuernikuuaat ILO 169. Atuutsippaat kunngeqarfimmi. Kikkunuku pilaartut, kikkunuku tassunga perusunngitsut, massakkut Inuit Ataqatigiit. Oqallinnermi oqarsimasinnaagaluarput ersarissumik aap, nunap inoqqaavisut kinaassuserput tigusussanngorparput. Nunarsuarmioqataasa nunap inoqqaavisut uagut naalagaaffinngornissatsinnut aqqutissiuilluta kinaassuseqarluta. Qanoq ipippat? Naamerluinnaq. Ataasinnguamilluunniit kina kalaaliullaqqinnerunga, kina pitsaanerusumik kalaaliua suna tamaat eqqartorpaat, unammisitsisitullusooq inissillutik. Kalaaliuneqqusaallutik. Ila ujartunngilaq kina kalaaliunerpaanersoq, kina pitsaasumik kalaaliunersoq, kina kalaaliua, minnerpaaffia sumiippa. Tupinnartorujorujuupput taava inissisimanerat. Arlallit oqariartuutaat uani ilisarnartoqaqattaarput. Soorlu ullumikkut Kummiuni nunap inoqqaavi arsaagaarpallattut. Soorunami periarfissakkitsumi inuuniartut naqisimaqissaarlugit inuutissarsiarivagut nunami maani inoqatigut kanngunarsarpagut ajoqqinnaannguamik. Arlallit immaqa malinnaagunannginnamik, arsaarinnissutaasut qilalukkat pillugit qaqortaagunarput, qaqortatigut. Regina Hammond Bech allappoq: Kiisami silatuut qaqissuilerput pisariaqavissunik, tassalu apeqqutit kalaaliunitsinnut pingaarutilerujussuit. Taali. Allaat nuna inoqqaarusuttut. Kinaluunniit kalaallisut innuttaassuseqarusuttoq kalaallit allattorsimaffianut ikitiinnarneqarsinnaava? Immaqalimi allattorsimaffimmut ilanngukkusuttoq ikitiinnarneqarsinnaava? Isumaqarpunga kukkunerussasoq. Kalaallit Nunaanni kinguaassiortut silattoqqusallit innuttaaqataarusussasut, -qusussatut, aap, ilannguttariaqartutut isigisariaqarput. Tikittoq ingerlaannaq innuttaassuselertariaqanngilaq, immaqa paasinarpoq. Ja, una tikipallalaassavara, tulleriiaalerpoq, unikkaallalaritsi. Una pingaaruteqalaartorujuugami. Siullertut kinaassuserput inisseqqaartussaagami. Allat aalajangersoreerpaat tunngavissaa. Inuiaat kalaallit nuna inoqqaaviusut aamma naqissuserneqarnikuuvoq danskinit. Allat akuutinneqarsinnaanngillat nuna inoqqaavinut. Tassami pulatissinnaanngillat nuna inoqqaanngorlutik. Sooq taanna taava paatsoornarpa? Kikkulluunniit maani tikilluaqqusaappa? Aap, kikkulluunniit tikilluaqqusaappa. Kisianni pingaarutilerujussuaq. Nunasiaataasimanerup kingunerisaanik uagut aalajangertussaavarput suniarnerluta. Inuiattut akuerisaaneq, nuna inoqqaavisullu inissisimaneq ataatsimoortikkallarpaat suli. Kisianni ilumoorami immikkoortarpoq nalinginnaasumik. Inuiattut akuerisaaneq, nuna inoqqaavisullu illersugaaneq. Nalinginnaasumik aqqutit marluugamik. Nuna inoqqaavisut illersugaaneq pisinnaatitaaffimmik tunniussinngilaq naalagaaffinngornissamut. Inuiattut tassani tunniunneqarsinnaavoq. Taakkuli ataatsimoortinneqarnikuupput danskinik. Taakkartortaramikkit inuiaat kalaallit nuna inoqqaavisut ataasiinnaavugut. Nuna inoqqaavi nunatsinniittut taamatut naqissuseramikkit 2015-imi aamma akissutiminni. Thulemi, Thule stamminik taarusukkaluaramik kitaamiut immikkut isigalugit inissinniarlugit kisianni Højesteretimi itigartinneqartut. Taamaammat massakkut nuna inoqqaavi nunatsinni ataasiinnartut nalilerneqarput, imaanngilaq tamatta assigiinngitsugut, kisianni aallartiffiuvoq kalaallisut imminut taarusunngikkaanni aamma ajunngilaq immikkut taasinnaavugut, kisianni nalunaarsuivissarput ataaseq tassaassaaq uagut nunatsinniittugut nuna inoqqaavisut nuna una kingornuttussaagipput aalajangertussaagipput suniarnerluta, taakkuuvugut taasiussaatitaasut naalagaaffinngornissatsinnut. Kisianni aamma imaassinnaavoq soorlu oqariartuutigisatsinni allanut amerlanerussusillit soorlu Inuit Ataqatigiit taamaasiorusunngillat. Ataasinnguamilluunniit tassaniikkusunngillat, kalaallinik illersuerusunngillat. Taamaammat amerlanerussusillit Inatsisartuni allatut aalajangissappata tassaniissaaq. Arne aatsaat aperivoq: Pele, naalagaaffinngorutta qanoq uagut kalaallit mittataanerput aalisartuulluta aalisakkat akii qaffassappat? Imatut paasineqarsinnaavoq. Naalagaaffinngorutta uagut illersorneqarnerput allanngussagami. Ullumikkut killeqanngitsumik nalilinnik nunanut allanut nuussuineq ingerlavoq. Suliffeqarfissuit anginerit tamarmik nunanut allanukaattarpaat aalisakkat suliareqqaarnagit nunatsinni, tamatigullu Danmarkimukaateqqaartarlugit. Taamaammat naalagaaffittut Fødevarestyrelsen nunatsinniippat maanngaanniit annissortalerneqarnissaat suliarineqarsinnaavoq ajornanngitsuaqqamik. Taamaasilluni aamma akisunerugaluartut suliffeqarfinnut sinneqartoorutai ujartorlugit uagut inuiaqatigiinnut tunnissaat pineqarsinnaapput. Imaanngilaq taamaassasoq, kisianni taamaasiortoqarsinnaavoq. Taamaammat naalagaaffittut isertitaqarsinnaanerulernissarput ammarnerulissaaq. Taavalu aamma qiviaraanni ullumikkut niuerneq tamatigut Danmarkimeertarpoq, suliffeqarfiit ilarpassui aamma maaniittut Danmarkimi pigineqarlutik tassunga nalilinnik annissuisarnerat piugami. Knud Kleist allappoq: Ineriartorneq sukkagaarmat kiisa qinersinernerup ukiut sisamakkaarnerat naleqqukkunnaarallarpoq. Ja, ukiut marlukkaarallarniarli. Ja. Tassami. IA-kkut qallunaat illersorpaat ikinnerussuteqarnerup pissutaagunarput, uffa uagut kalaaliusugut namminiilerniartugut siunissami. Immaqa una, aatsaannguaq suna takunnga. Aana ataaseq, Kilaasimiulera allappoq: Pele, unaana paasiuminaatsinneqarpasittoq. Inatsisitigut kinaassuseqannginnerput. Inatsisitigut kinaassunitta inissinneqarnikuunnginnera pigassiuk. Ila tupinnalaaramimi aamma taanna tikissallugu. Ilumoorputit Kilaasi. Uanga puigoqqittuulaartarpara, Inatsisartuni ilaasortat. Ilaatigut puigortoortarunaramikku inatsisilerisussaavugut Inatsisartut. Kinaassuseq eqqartortillugu uanga kina timmiaqqatut imminut misiginersoq, kina Spaniamiuaqqatut misiginersoq apeqqutiginngilara. Kina kalaaliusoq oqallisiginiarlugu tunngavissiiniarluta kinaassutitigut inatsisitigut siunertaavoq. Ilumoorluinnarputit. Taanna Kilaasip qaqilingaa pingaaruteqalaartorujuuvoq aamma tamanut ersarissumik taassallugu. Una, Inuit Ataqatigiit tikkuartuerusuinnarlutik tikkuartuiniarnerat allanik imaqarsimanngimmata nunap inoqqaavinik illersuerusunnatik, inatsisiliorusunnatik illersorniarlugit pisinnaatitaaffigigaluaripput malunnarsigami. Ila imatut inississinnaavarput, soormiuna qangalili 97-imi taamaasiortoqanngitsoq. Nivi Olsenip ersarissumik taavaa. Taamani juntaagaluaq oqariartuuteqarsimammat kikkulluunniit taanna tikilluaqqusaapput qaniaat. Kinaassuseqarninngagu uagut. Taanna aamma ataasiaannarlugu tusarnikuuarput ICC soorlu aningaasaliinissaq takusinnaanngikkaat sooq nunap inoqqaavinik illersuisut aningaasalersussagivut. Taamaammat pisimasut qiviaraanni malunnartorujorujussuuvoq qunugineqarnikuusoq ukiorpassuarni taassallugu nipituumik. Allaammi oqaluttut tamavimmik Inuit Ataqatigiinni aaggaati nuna inoqqaajorusukkaluarpunga salluugilluni nalunaarsuerusunngilaq. Nuna inoqqaajusut nalunaarsugaasussaaput illersugaasussaagunik. Taamaammat qaqitsinngikkunik siunnersuummik nuna inoqqaavi nunatsinniittut inuit kalaallit illersorniarlugit taava nuna inoqqaaviorusunngilaq, takinerunngilaq, eqqunngitsunik paasissisariaqanngillat kusassaaniarlutik Inuit Ataqatigiinniit. Piviusut suut isumaqarfiginerlugit taakkartorunikkit uanga ataqqissavara. Kisianni kusassaanersuaq una ila ataqqinanngitsutut partiitut inissinnartorujuugami. Taava immaqa video uterfigeqqilaarpakka. Ila arlalinnik peqaratta soorlu ajoraluartumik. Aatsaat kinaassuseq innuttaassuseq qaamanngilaraluunniit taanna takutereernerlugu. Misilaarpa? Oqaaseqartoq. Qujanaq siulittaasoq. Qujanaq Naalakkersuisut siulittaasuat, pingaarutilerujussuaq tikippat uanga piffissaq sivikitsillugu aamma ilanngutinngitsuugara. Una eqqartugarput nuna inoqqaavinik tunngasoq, kiinanut tunngasoq, unissaaq ulloq taanna innuttaassuseqarnermik paarlaguttumik inissiilerutta. Naalagaaffinngorluta Naleqqamik takusinnaanngivipparput nuna inoqqaavinik illersuinissaq ILO 169 ingerlaqqissinnaanera naalagaaffinngorutta. Taanna ersarissumik taasariaqarpara. Paatsuungasoqaqqunagu. Tassa imaappoq naalagaaffinngorutta uagut nuna inoqqaavi illersorusutagut suli taakkua atuutsissinnaavarput. Soorlu taanna ullumikkut Avanersuarmiut Tunumiillu nuna inoqqaavisut aamma inissisimasartut, kisianni ullumikkut Danmarkimi qullersaarfik, eqqartuussivik Højesteretip naqissusigaa inuiaanngooq, nuna inoqqaavisut inuiaat nunatsinni ataasiinnaaneraarmassuk. Uagut ataasiinnaatittariaqanngilarput naalagaaffinngorutta. Taamaammat tunngaviusumik ataatsimiititaliap suliassaa pingaaruteqartorujuuvoq isumaqatigaara kikkut nunatsinni innuttaassuseqalersinnaassappat siunissami. Soorlu Danmarkimi tunngaviusumi inatsisaanni paragraf 44-mi allaqqasoq inatsisitigut innuttaassuseqalertussat aalajangersagaassaaq tamatigut. Taamaammat aap uagut isumaqataasorujuuvugut naalagaaffinngorutta ukua ullumikkut eqqartukkagut atorsinnaajunnaavissussapput. Taava ullumikkut Aslak Villum Jensen eqqartugaa kalaallisut innuttaassuseqarluni maani piniartuussaaq. Ullumikkut tamatta danskiugatta innuttaassutsitigut. Taamaammat kinaassuseq aqqutissaavoq taamaallaat naalagaaffinngornissatta tungaanut, tassanngaanniillu kinaassuseq innuttaassutsimut aamma pituttorneqalissalluni. Ilaatigut eqqarsartaraluarama ersarittorujorujuusoq kisianni soorlu Kilaasip aamma apeqqutigisaa, imataasaa inatsisitigut kikkuuvugut. Aqqalu Jeremiassenilluunniit oqaluuserisaa qaqinngikkaluarpara piaaralunga. Partii nunatsinni mikinersaq sunniutaa uunga inissisimanera nalunngilarput. Atassut atia suminngaanniit aallaaveqarnersut, tassa Atassut ataarusulluni Danmarkimut. Nalunngilarput, ajunngilaq, ajortussaartinngilara uanga taannartaa, ataqqivara ersarissumik taama isummertarmata. Isumaqatiginngilara kisianni ataqqivara. Partii anginersaq nunatsinni akerlianik. Uunga apeqqummut kina kalaaliua isummingivilluni ataasinnguamilluunniit siunnersuuteqaratik qanoq ingerlaaqqissinnaanersugut kalaallit inatsisitigut kinaassusilernissaannik pingaaruteqalernissatsit nunatsinni naalagaaffinngortinnata naleqalernissarput qanoq taakku takorluuinersut ataasinnguamilluunniit siunnersuuteqanngillat. Tikkuartuineq, tikkuartuineq, tikkuartuineq. Naleqqami tassa nuannaangaaratta Siumut paasilluarlugu una peqataariasaarmata uani. Kuno Fencker saqqummiussaa nuanneqaaq. Aamma ilaatigut kipparippallaamik immaqa isigineqaraluarluni. Tassa imatut paasillugu: Uagut inatsisilerituujusussaanngilagut. Uagut politikkikkut oqartussaavugut ikunnarusuppugut. Uagut oqarutta inuiaat kalaallit tassaapput nunap nanoqqaavi nunatsinniittut. Allat akuunngillat tassunga. Kinaassuseqannginnatta suli. Suli tassunga killinnginnatta, naalagaaffinngorutta aatsaat tassunga inississinnaagatta. Tassami imatut eqqarsaatigisassaagami Jens Napaattuup oqaatigisaatut danskit nunatsinnukartut nalunaarsoreerpaat danskiunerarlugit. Kinaassusaat annaasinnaanngilaat. Meerartaarpata danskit marluk Kalaallit Nunaanni, meeraat aamma danskiussaaq. Inatsisitigut aalajangersagaavoq Danmarkimi. Qanorluunniit allatut kusassarniarsarigaluaraanni ajornanngitsoralaagut taakku alakkartissallugit, allatut tungaatigigamikkit Kalaallit Nunaanni nuuttartut udlandsdanskeriummata. Taamatuttaaq aamma savalimmiormiut nunatsinni nukkaangatta savalimmiormiuusarput tamatigut. Taava kikkut kiserngoruppat nunaqavissuusut maani kalaallit. Ajornanngik kikkut nuuttarnerit ilutigalugit, kikkut siuarinerlugit nalunaarsuinissaq. Danmarkimi inunnik nalunaarsuipput. Aamma savalimmiuni. Maaniunngitsoq. Sooruna? Sooq tamatigut kalaallit misigisarpat isiginnaartuuinnaallutik nunatsinni nalunaarsuerusunnatalu kalaallinik. Nunaqavissut kinaava? Aamma tassaniileriasaarput. Kikkulluunniit maaniittut. Skål. Ullumikkut uani saqqummiunneqartuni assigiinngitsuni. Facebookikkut ikkussara, immaqa takutilaassavara aamma uani tunngaviusinnaasoq. Ipaa, Takussuarsinnaavara inuit immaqa paaserpianngikkaat imaluunniit paatsiveerunnaarilaaraat una oqallisissiaq. Kisianni isumaqarpunga aamma taanna illit maannakkut allatut saqqummiukkit. Tassa kipparissaartumik saqqummiunngilat, naaperiaanissamut oqariartuuteqarputit, saqqummiuteqqaarmat una taamaannginnami. Uanga nassuerutigissuarnik atornileraluarnikuuvunga, oqallissaarummi tunngavilersuummat allaqqammat, issuaavunga, angajoqqaavit arlaat nunatsinni inunngorsimappat, aammalu taakkua angajoqqaavini ataaseq nunatsinni inunngorsimappat, taava ilimagissavat illit kalaaliugavit. Taava uanga nalornisorujussuanngorpunga uanga imminut tunngatillunga. Taamaammat taanna oqallinneq tassani pingaaruteqarpoq, kisianni isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq naqissusissallugu ilumut DNA-mut geeninut taava tunngasimavoq, ila. Qujanaq, akissuteqassaaq, oqaaseqartoq. Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, qujanaq. Ila, tassa takuneruvoq ilumoorpoq, DNA-mut tunngassuteqarpoq. Aamma procentia qanoq nikitsigigaluarpoq. Torrak ila. Maanngaannarlu pisillugu. Julia aatsaannguaq allappoq: Inatsisartuni saqqummiigavit partiit allat Inatsisartoqarfimmi najuuppat? Saqqummiussat paasisimarpasinngimmassuk. Ima ajortigivorluunniit, una ajorinngilara kusassaalaarnera Jens Frederikip paatsuunganartoqartillugu oqariartuutigisaa. Tassami imatut paasisariaqartillugu, inatsisit tunngaviusut misissornianngikkaanni ukiut marluk saqqummiunneqarmalli massakkumut piffissaarinikuullugit atuarsimarpasinnginnamikkit. Massakkunngooq kipparissaartumik saqqummiutinngilarput. Naaperiaanermik imeqarnermik oqariartuuteqarpugut. Aamma taamani saqqummiunneqarmat taamatorluinnarpivoq. Inatsisartut malinnaanngivillutik massakkumut ukiut marluk matuma siorna saqqummiunneqarnikoq qaartoorutigivaat Inuit Ataqatigiit. Kina kalaaliua, kalaallit uagut pingaartillugit, inatsisitigut kinaassuseqarnissarput inissinnialeratsigu, anisitaavugut, naalakkersuisooqatigiinnit. Allamiuluarneruvoq. All right. Taava qiviaraanni una oqariartuut kipparissaarpallaanngilarooq naaperiaanermik imaqarpoq. Aamma saqqummiunneqaqqaarmat taamatorluinnaq nipeqarpoq. Atuffaffigisaa taanna takutinniarsarivara. Uagut DNA-testi kikkunnut tamarmik atuutsillugu ujartuinikuunngitsugut. Sumi najugaqarneq aallaavigalugu, siuaatit aallaavigalugit, uagut aallaavigivarput. Taasiaannarata taama Inatsisartoqarfimmi saqqummiupparput tusaasoqanngilaq. Tusarnaarneq nalugamik akerliuniarlutik Inuit Ataqatigiit sualummik aalajangereernikuullutik pimmata nikeriartoqanngilaq tassani. Uangami nuna inoqqaaviorusukkaluarama, Agathe Fontain oqarpoq. Nalunaarsuiniarimmi sunaana utaqqiviuk, naalakkersuisut siulittaasuutitaqarpusi. Taava tupinnaqaat. Maria Heilmann Nielsen. Siumukkormiut Kuno Fencker-isimassaaq atorluarpaat, ilissi anguniagarsi atorpai, taanna aamma ajunngilaq. Apeqqutaavorli Siumukkormiut ilaasa apeqquserneraat. Naluvippara iluminni qanoq inissisimanersoq, soorlu massakkunuuna paasinnippasinnikuusut, ilumooravit Kuno Fencker immaqa saqqummiussimavai paasinartumik iluminni. Taanna neriuppunga aamma atorluaannaarumaaraat. Hov. Qaa ila aaqqillillugit isummat torrak qujanarujussuaq. Kilaasi allappoq: Kina kalaaliua inatsisitigut inissippat inernera marlunnut atugassaavoq. Siullermik pisortasiortumik kina kalaaliunersoq ersarississaaq. Aappassaanilu kikkut tamiliunnissatsinnut taasititaanersut. Ajornanngilaq ila taamatut inissiineq. Aanalu tupinnarnerpaaq. 19-imi saqqummiukkakku. Persuarsiutigineqarpoq aamma tusagassiorfinni. Allamiuluarneq. Allaat siulittaasorput saqqummiussimmat nunatsinni suliffeqarfiutigut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat siulittaasui nunaqavissuusatut sasut qallunaatut oqaasertalerpaat etnisk udrensning. Oqanngivippugut kalaaliussasut. Tassaniluunniit aallartinngikkaluarpugut. Taama piareersimatigaat Kalaallit Nunaanni nunatsinni nunaqqatitsinnik illersuiniaraangata Naleraq allat partiit Tusagassiorfiit akerliussallutik. Suli uanga qanorumiinnikuunngilanga oqallisissiaq ima pingaaruteqartigisoq oqallisigissallugu toqqaannartumik. Uanga suli KNR-imiinngilanga fjernsynikkut nunaqqatitsinnut makkua apuutissallugit periarfissinneqarlugu. Ataasinnguamilluunniit naamik. Siorna naalakkersuisuullunga unamininnguaq inamernga saqqummiukkakku oqarlunga nunatsinni aalajangersakkat ilutigalugit kalaallit aalajangigassarigaat namminiilivissalersugut siunissami. Qaartoorpoq Inuit Ataqatigiit iluminni. Qallunaat aqutsitigerusukkamikkit. Oqarsinnaagaluarpoq qallunaat. Tassami una kilaasip eqqartugaa inississagaluarpat taamatut kikkut kisimik taasisinnaanermik annaasaqassappat, kikkut allannguisinnaallutik annaasaqassappat danskit. Allanik annaasaqartoqartussaanngilaq. Ima ajornanngitsigisumik aamma taasinnaavara. Norskinik sulisuunik peqarpugut atorfilittanik. Nunatsinni taasisinnaanngillat. Ajortussaqartinngilaat. Uanga ataaseq oqaluussara allamiunik angajoqqaalik maani peroriartortoq, maani inunngornikoq, kalaallisut oqalussinnaasoq, oqarpoq ilissi aalajangerniarsiuk, uanga susassarinngilara namminiilivikkusukkusi, namminiilivikkusunngikkussilu. Uanga maani nunamiikkusuppunga peqataallunga. Tassa. Innuttaassuseqalersinnaaguma siunissami qujanassaqaaq. Torrak ilaa. Henrik Brummerstedt, Inuit Ataqatigiit, oqaluffitsigut kinguaariit nalunaarsugaapput, tupinnaq nalunaarsugaaganngitsumik oqaqattaarnerit. Tassa tupinnartorujuttut misiginassaaq Henrik Brummerstedt. Una aallaavigalugu inatsisitigut nalunaarsugaagnikuunngilagut maani nunatsinni nunanut oqqaavi nalunaarsugaagnikuunngillat. Sooq taamatut oqarpunga? Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam apeqqutigimmagu nalunaarsuisoqarsimanersoq. Etnicitetiunnguaq ataasinnguamilluunniit nalunaarsuineq ajorput. Taamaammat nalunngilara uani Inuit Ataqatigiit aternik allaqqasoq aamma assiliartarni Inuit Ataqatigiit inissisimasut atuarlualaartarniaritsi. Inatsisartuni ilaasortaasitasi ajoraluartumik taamaasiorneq ajormata. Nalunaarsuineq oqaluffitsigut kinguaariit aamma taaneqarpoq Siumumiit inersuarmi. Inuit Ataqatigiinniunngitsoq. Inuit Ataqatigiit una oqariartuutigisat Inatsisartuni ataasinnguamilluunniit qaqinngilaat oqarlutik imaasisami. Imatut nalunaarsuisa, oqaluffimmi nalunaarsuisimaneq atortigu, ataasinnguamilluunniit qaqinneqanngilaq Inuit Ataqatigiinniit. Tupinnaannartumik. Taanna uanga toqqaannaq taasariaqarpara. Inuit Ataqatigiinni tapersersuisut nalunnginnakku suna isumaliortut Inuit Ataqatigiit siunertarineraat. Taamaammat aamma uagut ukiut marluk illuatungiliuttooqatigeriarlugit, ingerlaannaq aalajangertugut taamani naalakkersuisooqatiginiarlugit, siunertaat nalunikuunnginnatsigu. Massakkullu sumiippat? Siornalu takuarput tassaniinngillat, sunaaffa Inuit Ataqatigiiunngillat, suleqatigiissitsisunukua. Atassulluunniit orniginarnerup ersarinnerusumik oqariartuuteqartarmat. Imaannaanngitsorujummik oqaaseqarpunga massakkut tunngavigalugu Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni anguniagaa allarujussuorpasimmat. Sooq nunanut allanut naalakkersuisut peerneqarpunga, nunap inoqqaavi illersorlunga oqariartuuteqarama. Sooq oqaluffitsigut kinguaariit nalunaarsugaanerat oqaatigineqarnikuunngilaq Inuit Ataqatigiinniit aallariarfissatut upperineqannginnami taamatut iliorusunneq. Inuuluarnertut, allamiuluarnertut inissisimaffigalugu oqariartuutigamikku. Aatsaannarlu nalunaarutaa Maria Simonsen Inuit Ataqatigiit sinnerlugit oqariartuutigalugu kikkulluunniit kalaaliupput nunatsinniittut. Ila tupinnalaartorujuuvoq taanna killiffik. Kikkut kalaalinngorsaappata, qanormita kalaalinngorsarniaraluarpat? Tassa kalaalinngorsaassariaqanngikkaluarpulluunniit imatut annerusumik ulluinnarni ingerlatsinitsinni periarfissanik ulikkaavikkaluarpugut, kisianni soorlu assersuutigalugu Maja Simonsen Inuit Ataqatigiinniit Siumut suleqatigiissutaalluni oqariartuutaat kalaallisut oqaatsigut piorsarniarlugit oqaatigivaa kaajallaasitaq atorlugu pioreersoq naammattoq. Allamik oqaatsinik illersuinianngillat. Nalunaarusiaq takusiuk, siuttuuppunngooq nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii 70-ikkunni, 80-ikkunni, 90-ikkunni imaannikuugut, ullumikkut sumiippat, tassa taanna ajornartorsiutigipput. Kalaalinngorsaassariaqanngilagulluunniit piumasariinnarsinnaavarput atorfilittatigut inissiineq ajornannginnerussasoq, pisortagut siulersuisugut kalaallisut oqaaseqarsinnaanissaat. Soormi innuttaasut 70 procent oqaloqatigitikkusunngikkaat nutserisuusoqarnatik. Inuit Ataqatigiit Folketingimiititaqarput qallulaatuinnaq oqaluttoq. Innuttaasut 70 procent oqaluussinnaanngilaat nutserisoqarnani. Kikkut sinnerlugit takanaliitikkissi. Ja taamatut apererusunnarami, paasiuminaakkami, qanoq ilillutik naalakkersuisoqarsinnaalersut, qallunaatuinnaq aamma oqaasilimmik, paasisinnissinnaasut kalaallisut, kisianni ila uteqattaartuagarput qanoq ilillutik kalaalinngorsaasoqassagami, kalaalinngorsaassariaqanngilagulluunniit. Nammineq pisinnaatitaaffitsinniipput kikkut qinerniarnerlugit inissisimaffigissallugit. Ila pikkunalaartorujuugami oqallisiginera tamatigut. IA-lu ukua tulluutinngilluinnarpoq, Ulutukkarlu uupakaatitsiniut qinersiarpassuuq uupakaatitsissut ersarissimmat, ja. Taava Danmarkimiit suliartortut qaammatit qassialuinnaat maaneerlutik initsiartuni qinersisinnaajunnaassapput. Ja, ilumoorluinnarpoq, aatsaat siunnersuutaa imaattoq. Kilaasip. Uku imminnut allaqatigiittut. Oqaluffinni sumiluunniit kinguaariit ullumikkut kikkut siuarineraat allaqqasarput, tamannalu qallunaatut taaneqartarpoq stamtræ. Aamma CPR-imi allaqqavoq, slægtskab. Aamma allattortaraat. Taamaammat kisianni oqartugut ila allattungaatiginngilagut, nalunaarsornikuunngilagut nunap inoqqaavi kinguaavilu ullumikkut. Taamaammat naalakkersuisut Nivi Rosing pappiliartalerusunngilaat nunap inoqqaavinik kinguaavinerarlugu. Aanalu immaqa ersarissorujorujummik taasinnaasara. Allaat 2015-imioqqooqaaq Michael Rosing Inatsisartuni siunnersuuteqarpoq nunatsinni ID-kortilersuiniarluni. Kalaaliulluni. Tamakkiisumik akuerineqarpoq tappikani. Ajornartorsiutaasa ilaat nunatsinni nunat inunnik allattorsimaffiuteqannginnatta. Ilaat. Tunngaviatigullu kinaassuseqannginnerput aamma aporfiulluni. Taamaammat uanga kina kalaaliua siunnersuutigigakku aallaaveqarpoq Michael Rosingip siunnersuutaanik. Michael Rosing kikkulluunniit danskit nunatsinniittut kalaallisut allattornissaat kissaatigisimagaluarunarpaa. Uanga taanna kissaatiginngilara, soqutigisarinngilara, anguniagassarinngilara. Danskit sullinneqarput, danskit naalakkersuisuinnit. Aamma nunanut allanukaraangatta. Udlandsdanskerinna taaneqartarput. Tamatigut ikiorneqarsinnaapput Danmarkimiit. Uanga kalaallit illersugassaraakka. Ila. Taamaammat pingaaruteqalaartorujuuvoq uani oqallinnermi tamatigut, qanoq oqassuunga, inissittarnissaq. Uumap inatsisissap kalaallit meerartaat qallunaat nunaanni kisimi illersorsinnaavaa? Ja. Oqallisitsinerit qutsannaqaaq. Imaallaat nunatta oqaluttarfiup pingaarnersaaninngaanniit iluamik paasisaqartoqarnissaat takutippat. Kingunissaa pissanganaq. Juaat Nuumminngaanniit kalaaleq. Pele qujanarlu illillu. Justine Inuusup allappoq tupinnaqaat, kanngunaqaat. Henrik Brummersted, Inuit Ataqatigiit allappoq: Taamaanngilaq, kalaallisut paasisarpoq oqaluttarlunilu eqqissisimasumik oqaluukkaanni aaja. Ajunngilaq, tassa. Ajunngilaq. Oqanngilanga paasineq ajortoq. Qallunaatut kisianni oqaaseqarnera taava oqanngilanga ajortuusoq. Apeqqutigineqarmat kalaalinngorsaaneq pillugu. Aaja, qallunaatuinnaq uanga tusaanikuuara maani tunngavilersoqattaartoq, oqaloqattaartoq, nutserisulersorluni pisoq. Kisianni imaassinnaavoq aamma nammineq paasinnilluarlunilu oqalussinnaasut kalaallisut uanga aqqusaarnikuunngiinnarpara. Naja, uanga oqaloqatigisarnikuuara, ataatsimiikkaangatta pikani kalaallisut oqalunneqarsinnaavoq paasisarpoq, aap, kisianni kalaallisut saqqummiussineq ajorpoq. Aamma ajunngilaq. Una aatsaat pineqartoq kalaalinngorsaaneq piumagutta kalaallisut oqaaselinnik inuiaqatigiinni tamakkiisumik oqaloqateqarsinnaasunik qinersisinnaanerarluta oqartunga. 1978-imi Iap qanormaa kalaaleq oqariartuutigisimagaat. Uanga taamani arfiniliinermi ukioqarama naluara. Skål! Kisianni tassa taanna pingaartutut taasassaq. Aatsaannga Aaja eqqartorneqartillugu ila, allaat eqqunngitsunik paasissillutik Inuit Ataqatigiit illersuisarnerat sungiunnikuuarput. Harald Bianco oqaatigivaa aalassatsitsisimaqisoq, eqqunngitsuusoq Aaja oqarnikuunera illoqarfiit mikinerit matuniarlugit. Eqqunngilarooq, taamatunngooq oqarnikuunngilaq. Tassaniinninni aana qallunaatut oqaatigisaa takutipallalaaginnarpara. Personligt mener jeg faktisk også, at vi skal være færre steder end de knap 80 bosteder, som vi har i dag i Grønland. Byerne skal udvikles, driftige bygder skal bevares, og andre bygder lukkes naturligt ned. Her, der skal vi være med til at sikre, at folk bliver hjulpet ind til byerne på en skånsom måde, på en klog måde, og til gengæld, så skal vi sikre og love bedre velfærd. Illoqarfiit inerisarnerassapput, nunaqarfiit aningaasarsiorluartut kisimik inerisarnerassapput, sinneri naturlig lukning, tassa matoorneqassasut oqaatigivaat nunaqarfiit. Harald Bianco oqaatigisimasaa aana. Tamaat atuarnikuuara, tamaat tusarnaarnikuuara. Taasinnguamilluunniit iluatungaani allatut inissiisoqanngilaq. Aallaqqaataa aallarteqqilaarpara, aallaqqaataanna. Personligt mener jeg faktisk også, at vi skal være færre steder end de knap 80 bosteder, som vi har i dag i Grønland. Personligt mener jeg, ja, vi skal være færre steder end de knap 80 steder, vi bor i dag i Grønland. Imatut paasisaqartillugu, Tunngaviusumik isumaa. Inuit Ataqatigiit Folketingimi inissisimatitaat nunaqarfiit taama amerlatigissanngitsut. Tassa sungiussarput tassa taannaagami. Ajoraluartumik. Ilaa niparinngitsut oqariartuutigisimavarput. Nipaarutigivissorpa? Tusaasinnaavigisinga? Soorlu ajussanngikkaluarpoq ilaa. Immaqa aatsaannaq aallartitara tusaasaqarfigivanngitsoq. Itilleq aamma Qeqertamiippoq nunavimmut atanngilaq. Qeqertarsuarmiuusugut qanoq iliussuugut, oqartaratta Qeqertarsuarmiuulluta aperinngisaannaratta kalaaliunersugut. Tassami sumiussuseq aamma atortaratsigu. Aaja Folketingimi oqarpoq rigsfællesskabi uinnarnissarput tapersersuinitsitaalluni. Aap, tapersersuivugut tassunga. So, Inatsisartut kalaallisut oqarsinnaassapput, Inatsisartut oqaluttuarfiat ataqqinerarlugit. Søren Espersenimut. Aaja, ja. Nok. Isumaqanngilanga uani saqqummiinermi uagut inuit ataasiakkaat piginnaasat pillugit isummersulissasugut. Ilumoorpoq. Eqqartugaq pingaarutilik qimattoorsinnaagatsigu. Ilumoorluinnarpoq. Kisianni isumaat eqqartorsinnaalluarparput. Sinnaalluarpagut. Ilumut torrak. Ajunngilaq nipaat torrak. Okay, aatsaannaq aallartitaq nipaa ajorami oqalugiarnitit. Okay. Okay, ajunngilaq. Imminiilaaginnarlartigit taakkua. Kisianni tassa taanna una sungiukkiga kiisa, kusassaanersuaq aamma Inuit Ataqatigiit atoraat malugisorujuuarput. Soorunalumi aamma uagut tamatigut tunngavilersorsinnaalluta eqqortunik. Inuit Ataqatigiit silaannarmiit tigooraалeraangata nalunngilarput ajorparput ajornartorsiortut. Tunngavilersorsinnaanatik asuli uagutsinnut Naleqqamut nipititsiniaasut eqqunngitsunik. Neriullutik inuit arlaat upperissagaat. Tassa taanna tupinnalaartorujuugami inissisimaneq sungiuttoornikuusarput. Kisianni ilissi apererusunnarpusi ullumikkut malinnaasut, unnuaq angullattaartaratsigu ilaatigut. Uanga Facebookinni aallakaatitsivunga Naleqqap Facebookiani aammalu YouTubeikkut. Ilaat YouTubeikkut malinnaagamik. Immaqa suli angumerisinnaanngilarput. Allamiut torrallaarusuleraluartunga maani tullissaanut. Ilissi siammartereeqataasinnaavusi. Malugisarput Inuit Ataqatigiit aatsaat avataaniit isornartorsiorneqalermata paaseriasaarpaat nazistinut eqqartuineq pissusissamisoorsimarpasinngitsoq assut isornartorsiorneqarmata. Ilissi qanoq isumaqarpisi? Assigiinngitsut nivinngakkavut eqqarsarpunga paasissisariaqarpusi. Kalaaleqatitsinnut ukua taava qinersisartunut siammartertariaqarpasi allatut ajornaqaaq. Sooq Inatsisartuni oqallisigisaq sammitillugu kina kalaaliua atorneqaqattaarmata oqaatsit sakkortoorujussuit orniginartinnaveersaarlugu Naleqqap oqallisissiaa inernilerusunnagu kalaallinik iluaqutissami. Soorlu Kilaasi Møller allattoq. Inatsisitigut toqqammavissanik siunnersuuteqaratik akerlianik kikkulluunniinngooq tikilluaqqusaapput. Aa, kikkulluunniit tikilluaqqusaapput, taanna ataasinnguamilluunniit apeqquserneqanngilaq. Kisianni tupinnalaartorujuugami. Henrik Brummerstedt, Inuit Ataqatigiit, suna silaannarmiit tigusaramikkit, piffissaqanngilanga tulleriiaassallugit tamarmik. Kisianni una uterfigilaarsinnaavarput, Inuit Ataqatigiit Facebookikkut nalunaarutaat atuaannarsinnaavat, massakkut saqqummiussimasakka takullugit, oqaatsit Facebookimiittut ikkussornikuusagut, kipitinnikuunngilagut, oqaatigisaat tamaviaat ilanngunnikuuakka, alakkartersinnaavatit taavalu takusinnaallunga ataasinnguamilluunniit tunngavissarinngittaartut allannissaminnut. Taavalu massakkut kusassaanersuat, 80-ikkunni imaappugut, 90-ikkunni imaappugut, aap, nalunngilarput, taamaammanuna uanga alutoriinikuugiga Inuit Ataqatigiit suleqatiginissaat. Sooq Inuit Ataqatigiinnut ilanngunnikuunngilanga sassaqqaarama, politikkimut pulaqqaarama, siuttui qallunaanngorsaanermut saannikuusutut isigigakkit. Una qinersinissaq kingulleq nutaamik siulittaasortaarnikuullutik eqqarsarlunga torrak imaallaat orniginarpoq Inuit Ataqatigiit suleqatiginissaat. Sumut killippugut, uterpugut qallunaanngorsaanermut. Ataasinnguamilluunniit nikittorinngilaq siulittaasuat ikkukkaluartoq Naalakkersuisut siulittaasuatut. Taamaammat ataasinnguamilluunniit uani uagut ajortussamik isiginngikkaluarpagut. Ataqqivara qallunaanngorsaarusuttut, kalaalinngorsaarusunngitsut, aatsaannguaq assersuutit atorlugit. Kisianni uagut tikkuartorneqassanngilagut ajortumik. Silaannarmiit tigooraasarnera malunnartorujuugami ajoraluartumik. Kiisami kalaallit eqeersimaartutut takussaaleqaat. Ilumoorputit, taanna aamma malunnartoq, immaqa tunngavilersuutiginiarsarivaat nalunaarutiminnut malugigunaaramikku, kukkusimallutik. Nassuerutigisinnaannginnaraannuna. Kalaallinik eqeersaavataalernialeqaat qaqissuillutik toqqaannartumik qujanassusia tapersersuineqaaq maanngaanniit torrassuaq. Alfred Rasmussen aperivoq DK-mut IA qanoruna? Niarnerpa. Tassa oqariartuutigisaa, siorna ersarissumik ukiut 50 naalagaaffinngornavianngitsut oqariartuutigivaat. Tusagassiorfitsigut. Henrik Brummerstedt Inuit Ataqatigiit uteqqippaa atuareerakkit tamaasa aamma nazistiuneranngilasi, ngilaasi. Suu, aamma mooqanngilagut oqartut uagut nazistiunerarluta. Oqartunugununa nazistinut nasanilliussipput Inuit Ataqatigiit kina kalaaliua oqallisigineqarmat. Taamaammat silaannarmi puupassaarallutik tigusillutik oqariartuuteqartut. Paasisinnittaasikikissutsip kinguneri kukkunitsinnik nassuerutigerusunngilaat uggornaqaaq nunatta qinigaasa annertunerpaartaasa qinerneqarnikut. Aap. Qujamasoqaagut malinnaatittuaratsigu neriuuteqalerneq inissaqalerusuppugut kinaassuseqarluta inooqataarusuppunga. Tassa tamaavitta malugaarput taanna assortorneqarsinnaanngitsumik uterfigineqartartoq. Ullumikkut tamatta ineriartornermut peqataarusuppugut. Kinaassuseqarluta inissikkutta sunaana ajortussarigaa. Taanna paasinaveeqqagiga Inuit Ataqatigiit inissisimaffiat. Paasisinnaanngivippara. Sooq allat akunngippata kinaassutitsinnut akorinianngikkaat. Taava uteqqissavara ullumikkut pisinnaatitaaffeqarpugut kinaassuseqarnissatsinnut allat akuuffigisinnaanngisaat. Takinerunngilaq. Inatsisitigut nunat tamalaani akuerisaasoq Danmarkip atuutsitaa kisianni nalunaarsornata. Nalunaarsoraluarunitigut ingerlaannavik atuutilersinnaagaluarparput. Massakkut ujarleqqaartussaavugut, Naalakkersuisut peqqoqqaartussaavugut, Danmarkimi nalunaaritsi, massakkut nalunaarsugaalissaagut. Massakkut taamaasiunngillat nammineerisaminnik Naalakkersuisut. Ataasinnguamilluunniit Naalakkersuisut uuminnga illersuisumik tusaasaqanngilanga. Naalakkersuisut nammineerisaminnik Inatsisartut aalajangiinissaat utaqqeqqaarnagu pisinnaagaluarput. Akerlianik massakkut piniartortagut akigalugit inissisimallutik. Taamaammat innersuukkusunnaqaaq ilumut misigigussi. Aa, imaassinnaavoq allanik imaqalaartoq. Imaassinnaavoq arlaannik takunngitsuugaqalaartugut. Taava isumasiorfik Qarsoq Høegh-Dam alakkarsiuk. Qarsoq Høegh-Dam isumasiorfik taavalu allaqqavoq. Hov, Qarsoq live-ertoq massakkut. Naa, qangamisaruna. Ala isumaliorlunga live-ertoq. Aana kopiilaarpara. Taavalu linkimut ikkullugit. Massakkut susassaaleqigussi tamaanga uagut killeriarluta isiginnaalaarniarsiuk, nuannilaartorujuuvoq. Imminnut assortuuttumik oqariartuuteqaqattaarnerat aamma Inuit Ataqatigiit tassani takusinnaavasi. Nangeqqikkumaarparput, kisianni tassa unnummut taanna taalaarniarlugu, kina kalaaliugamik tunngatillugu tupinnartorujorujummik massakkut inissisimaffigisaat uteqattaartuaratsigu, sooq pinerpoq naalakkersuisoq allaat massakkut oqariartuuteqariasaarlunga, aap, nunap inoqqaavinik kinguaavivunga, ima inuit kinguaarivaannga, qanuunerpoq. Soormi-una naalakkersuisut taamatut oqaaseqanngitsut kina kalaaliugaq eqqartoratsigu? Ila tupinnalaartorujuugami. Aatsaat massakkut tassunga tikinniarsariniarsarilerpasippaat. Uanga eqqumiigilaartorujuuakka killiffik. Tigoqqilaarsinnaavara naggammik Henrik Brummerstedt, Inuit Ataqatigiit, ila naagga oqartoruna pissuseq atorniarlugu tikkuarsi inunnik immikkoortitereerneq pillugu. Uagut inunnik immikkoortiterinngilagut. Pissuseq eqqartunga uteqqippat nazistinik taakkartuivoq qanoq iliortoqarsimanersoq. Sooq? Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii nalugassi Inuit Ataqatigiinni? Inuit Ataqatigiit oqaaseq siulleq nipituumik taalaaruk. Partiissi atia oqaaseq siulleq taalaaruk. Inuit Ataqatigiit. Inuit pisinnaatitaaffii malillugit ILO 169 aallaaviuvoq oqallisissiami. Taamaammat kusassaanersuaq Inuit Ataqatigiinniit sungiusimavarput. Ajunngilaq, illersuiniaritsi. Eqqunngitsumik kisianni oqarsinnaanngilatit uagut oqariartuuteqartugut. Uagut oqariartuutigaarput tupinnartoq Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiit nazistinik eqqaasaqarluni, taava alla eqqaanngilara, taamatut oqariartuuteqarpoq. Aariat, nazistit, eqqartorlugillu, nunap inoqqaavinik illersuineq pillugu, nalunaarusaat massakkut qiviarukku, uagut illersuisuuvugut, sooq taanna nazistinik eqqartuisut, soormi tapersiinngilasi. Takunerusinnaanngilaq ajoraluartumik killiffik tassa taannaagami. Innuttaasutummi maani tupiginartaqaaq, innuttaasut politikeriunngitsut kattuffiunngitsullu nammineerlutik eqeersaasaqattaartarmata. Malersorneqartaqalutillu. Qujanaq Naleqqamiit illersoratsigut. Illillunnguaq Najaara tassa tupinnarami ila partii illersorniaannarlugu malunnartartut allaat innuttaasut pisinnaatitaaffitik atorlugit oqariartuuteqarusuttut malersorneqartarnerat ilumoorluinnarputit. Taamaammat una aamma ila ataasiaannarata oqaluuserisassanngorunaarpoq una. Henrik Brummerstedt, Inuit Ataqatigiit, ilumoorukkukku, pimoorukkukku allaaterisaatsaannaq siunnersuuteqarniarit Inuit Ataqatigiit Inatsisartuni ilaleqqullugu kinaassuseqarnissarput. Inatsisit malillugit uagut allatut suli najorpugut. Taava immaqa aamma aatsaat una nazistitut assigisaanillu qaangersinnaavarsi partiitut. Kisianni qaangersinnaanngilarsi oqaannarlusi, uagut ilissi una imatut oqartusi, imatut oqartoqarpoq, una pineqartoq una. Allamut saasaariunnaarlusi, nammineq qaqippaat, uagut taaqqunikuunngilarput, uagut tupigaarput, Inuit Ataqatigiinni qaqinneqarmat, inuit pisinnaatitaaffii malillugit, nunap inoqqaavinik illersuineq oqallisissianngormat, kina kalaaliua, alla eqqaanngilara nazistit. Tupinnalaartorujuuvoq. Uanga massakkut ingerlasariaqalissaanga unnuk qujanarujussuaq, tusaqqissaagullu qularutigissanngilarsi tamaanga naammassinngimmat uagut ingerlateqqikkumaarparput, nuannertaqaasi aamma allakkaangassi, qujanarujussuaq.